prije 3 godine, skoro 4 godine u koroni, posjetio sam Stari bar i ostao sam fasciniran. Razgovarao sam s ljudima, vidio sam dosta sličnosti, kulturalnost, šarolikost, ljepotu, bogatstvo i jednostavno sam imao želju da se povežem. Kontaktirao sam predsjednika opštine Dušana i rekao, hajmo pokrenuti saradnju, hajmo ovo dići na jedan nivo, hajmo naše ljude dovesti u naš grad, tvoje u Sarajevo, Sarajlije, u Bar, da vide ove ljepote, da jednostavno dignemo na jedan nivo da se upoznamo. On je bio za i otad traje ovaj proces, da kažem, pravni proces. I evo, da smo da konačno uokvirimo tu ideju koja bi trebala rezultira većom posjećenosti, većom saznanjem jednim drugima, razmjenom studenata, turističkom. Imamo ideju da organizujemo dane Ramazana u Baru, dane Maslove u Sarajevu, kako bi se približili ne samo dva grada, nego i naši narode i naše države.